Assalamualaikum semuanya, balik lagi dengan aku. Kita mau ke Hamster Squishy. Ayo ikut deh. Ya. Duh, kotor banget. Kita harus dari jalan tol. Oke. Kita harus naik. Pesan. Sini nah, apa kita harus lihat sini kalau naik jalan. Oke. Duh. Aduh. Nanti apaan ini? Aduh, jauh banget ya, mesti nunggu dan jauh banget, jauh. Belok ya, oke. Ini apa ya? Jauh banget, jauh banget, jauh kali, jauh kali. Squishy ya. Wah, ini pot bunga rupanya, bukan squishy. Ya, cantik banget. Wah, ini kayak game gitu. Wah, kita harus video harus video ya, kita harus tengok lagi ya, ada lagi tuh. Oke, kita tengok ya. Aduh, kita harus tengok lagi. Iyalah, namanya ini satu barisan gitu. Ada yang merah. Masuk di dalamnya tuh cuman kayak gini doang. Ya kan mereka akan masuk ya. Aku abis sekalian nunggu, aku mau kesini dulu nengok bunga-bunganya. Cantik banget ya. Nih, wah. Ini entah bunga apa tapi cantik banget. Ini aku ada di mana aku nggak tahu. Yang jelas jauh dari rumahku. Ini cantik ya. Ya cantik banget. Aduh, ini bunga kertas. Ini aku tahu bunga apa. Ya. Lagi lah weh. Siapa? Cepat kali weh. Cepat lagi weh. Masuk YouTube. Mau kak? Mau nggak? Masuk YouTube. Aduh. Kalau ini rumahan ngeri ya. Aku bisa main dari sini. Aduh. Wah, ini ada payung juga. Itu aja. Ini balik masuk YouTube kan, Bu? Ya. Kalau misalnya bagus. Iya. Gimana tuh? Wah, permainannya akan dimulai nih, guys. Ya, kita lihat. Wow, ada yang masuk ya. Ada yang masuk. Belum semua. Udah semua. Ada yang masuk. Woi, Ada yang masuk. Siapa aja? Jaki. Demi sayang. Dah. 1, 2.
mau tahu ya. Kek banget. Wah. Wow, ini tengok. Jangan patek. Ayo cepat lagi Dari situ. Wah, aku juga mau dong. Aku di pelan kencang kencang. Gak bisa seperti ini. kita aku akan menaiki itu tapi di atas. Aku melihat ini baru dibuka ya Pak, ini baru dibuka ya. Ininya pasar malamnya cantik banget ya. Oh iya ini Ibu, ini baru dibuka ya Bu? Apanya? Ininya pasar malamnya. Wah, pantesan saya baru lihat. Ini dulu tanahnya. Ini dulu tanah kosong guys. Duh. Tapi dibangun jadi cantik sekali. Banyak pohon-pohon yang bermekaran dan aku suka. Aku mau naik. Jam meter. Lagi. Ya, aku mau naik gunung. Ini main seperti naik gunungnya. Aduh. Ini ya gini. Lihat dari sini. Tuh. Wow. Semua tuh kecil. Woi. Kita kurang naik. Oi. Yang di sana. Aduh. Aku akan naik di situ. Di sana. Sepertinya di sana ada apa ya? Yuk kita tengok. Ada. Ada apa ya? Aduh. Aduh. Kayak gini. Wah. Ini permainannya nak. Wow. Lewat. Video kan aku akan naik itu. Enggak, aku nggak mau. Dari sini aja. Dari sini aja. Suja, dari sini aja. Buka cepat. Kami akan masuk. Wah, seru banget nih. Kita nih bukit aja. Banyak kali main keleng. Rame banget ya. Di dalam ini banyak. Dalam ini. Harus. Bukalah sini. Tapi nggak bisa. Ada. Aslen kak, kami mau pernah. Aduh, banyak banget sudah. Cepet Kak. Pakai ini ada bukanya, buka. Ini aku tarik. Yuk Mbak, tarik lambat. Tarik lah. Eh, Satu jalan.
lihat. Masuk ke dalam. Di mana kalian? Yang lampu ini nyala kita. Kita menembus. Ini apa nih? Nanti bagi-bagi uangnya. Ayo guys. Kita ini lagi mau ke rumah hantu. Serem ya guys.